bisa dibawa ke sini. Baik teman-teman iTunes Store, hari ini kita unboxing iPhone XS Max 256 Gold, iPhone tertinggi dan tercanggih untuk saat ini. Kartunya langsung dipakai langsung. Kartunya ada? Ada. Warna gold. Tiga. Oh, ini saya mesti cari. Yang Cantik Indonesia. sekali teman-teman ya. Sini nggak ada. Nggak punya kita adanya yang traveler. Ini belum fast charging. Gimana? Ada fast charging. Pas chargingnya ada, tapi punya supplier, bukan dari Apple. Ada. Oke, kita aktifasi dulu. Sama ya kayak iPhone X, XS, XR, hampir sama, tidak ada bedanya. Face ID, password dilewatkan dulu. Ya, hampir sama. Oke, ready to use. Oke teman-teman, kalau butuh iPhone X, XS, XS Max, XR, kita lagi banyak stok, banyak promo. Kalau pengen harga murah berkualitas, garansi resmi, silahkan datang ke iTunes Store. Terima kasih teman-teman.